Aw, hihi missionary quarter si, Bolia a kan tlawng. Hiti tete hin kan um ih, hi Sia Hrang Ki Pum a si, amah ih kaihhruainak in kan feh a si. Hiti kha kan si. Hi missionary quarter a si. Hi tawk tla hi an lan sungpi a si. An lan sungpi. Hiti khi si. Aw, hitawk hi kan thlen inn te an si. Hi tawk hi kan thlen inn te si. Tuitlan hre cang rawh. Lo ṭha em te. Dar engzat ah nge khawm kha? Changkang lutuk mai. Hi na hei hotupa ta hi rung reu lai hi mawi ngaingai si. Bawipa ruangah kan thlen dah lonak ah kan thleng rero hi nuam mahmah e. Sunglawi tuk. Hiti hi si e hi. An nuam ngaingai ti khan si. Leina hi kawinak lai tak si ti hin. Hi ti te hi si an lan sung te cu si ko. Hi Tabawa inn te si. Hi tin a ra vivo ti hin. Hello te tla mawi tuk mawi lo, an nalh lutuk mai hi. A ropui ber a ni. A ropui ber e. Helai hi kawngpui a ni. He hi. He lam te pawh. Mawi ngaingai, mawi ngaingai e. Aw, an inn te si hi. Himi hi Tuikuk khua le ram a si. Bru ti an ko. Hi te te hin si e. Aw, hi an khualai lai sung si. Khi ti lo hi khi school tlawng si. Ka hmai ah khin Pastor Hakip Pum feh ṭhoṭho lo lai. Tuzing hi Sunday zing a si i tu ka zaih ni hi. Himi hi an biakinn cu si. Himi ta pangpar mawi te si. Mawi lawlaw. Aw, himi di inn te si. Himi Baptist Church of Mizoram ti si hi. Bulia Baptist Church of Mizoram ti si. Mi tlan biakinn te si. Himi hi kan Laitlang inn te si. A mawi lawlaw riai. Mawi lawlaw. Ayo, va nuam em, nuam mahmah e. Van changkang em em ve hei cu a. Hei hi a ni a. Himi te tla inn a si. Cu hiti hin kan feh vivo i, mi khai ti khan feh phah vivo. Hi Tabawa inn tete si. Hiti te hin an rak um khawm vivo hai si hi. Kha te khan si. An Bolia tlawng si, fimthiamnak education zirnak tlawng si. Anmah le tawk te an ropi nasa. Tawk ko lo maw? Tawk sa mai. An duh. De. Aw, himi te tla hi an hall cu an si, ti hin. Aw, himi hall kiang umnak tete tla a si. A va mawi awm ve aw. Hiti tete hin si. Kinah sia pum ta. A rung suk ṭhoṭho hi. A va mawi ve aw, hi rihnim kung si. Hi cu ka vun zaih ta ke. Aw. A dik, a dik. Le. Le, one, two. One, two. Na. Himi tawk te tla, a mawi tawk em ve. Hei hi a ni ta a, hi thupi mi si. Mi te tla hi. Ok. A va mawi tak em ve aw. Hi khi na te a tla khin. Khin um phah vivo si hi. Hi ramah tla Kawl an thah lai. Hiti ten si phah vivo ve. Hitin sak hai mawi te. Kanmah in si phah vivo i. A zaw vun mawi em em ve. Na van mawi ve aw, mi te tla hi. Pangpar mawi te. A vun nalh em em ve aw. A nalh lutuk mai. A vun mawi em em ve aw. Pangpar nalh lutuk mai. Tho ṭha maw pu? Inkhawm thei dawn em vawiin lam te? Hei dawr lian ropui a ni hi lai hi. Heti hian a ni ta a. Pangpar mawi. Hiti te te hi an si. A va mawi em em ve aw, nuam mahmah e, nuam lutuk mai. Ram te te. Tho ṭha maw? A va um lai. Lo khi te in khi si. An khua te mawi. Eng nge tih dawn? Maw? Helai nalh lutuk mai hi. Helai ah hian tin an awm ṭhin a. A van mawi tak em ve aw. Hi thingkung lam si. Si ko, si ko. Tu hi bial lamah ka so sal ding si. Hi ti hin. Hi hi. Columbia Inn cu si. Step ti kan kai rero. Vanram lamzin vek si ko hi. Hiti an si. Aw, mawi em ve aw. Lalpa malsawm che rawh se. Heti hian kan chhuk thla leh dawn a. A nalh lutuk mai. Hi khalei tlawng pakhat cu si ti khan, a feh vivo ding i Lalpa ropui e. Ti khan a si vivo i tin. Khiti te te khin an si. Hiti te te hi an si. Na ti khan a ra vivo i. Pangpar mawi te te. Hi khiti te te cun si ko. Aw, Lalpa ropui e, Lalpa ropui e. Hiti te te hi cu an si ko. Khi tawk hi a hnuai khi zinpi a si. Tahai kung. Ready? Ready? Tlangval lutuk mai na naute. Hiti te te hi an si. An inn um dan cu. Na baite tla um phah ko. Bolia, the Salvation Army. Oh, Southern Adventist. Oh, himi tla hi The Salvation Army Bolia Society si. Hi ti te te hi an si. A va han ropi ve aw. Chulai khi khiti an ni a. Hi ti te te. In khawm dawn em mi? In khawm dawn em? Khawm dawn lo maw? A va han ropi ve aw. Hei hi ziang kohhran a si tak saw ke ti si ka ngaihtuah. Dawh ke ziang. A va han mawi ve aw, dam dam dah. Hi ziang kohhran ti cu kan thei lo. Methodist Mizoram Presbyterian Church aw. Himi cu Mizoram Presbyterian kohhran a si. A mawi lawlaw riai. Himi cu hi si zaih tu. Lalpa malsawmna um rawh se. Tikhan. Hi Mizoram Presbyterian Church Kohhran Hmeichhe Center a ni. Te ka kal ila. Aw, hi hi tu kan suk rero lai. Step suk. Tite cu si ko. Na step sa ti kan feh i. Aw, hi Bolia an tlawng pakhat cu si ve lala si.